Hombar tu topik minggu i, didok di bagasan turpuk on, tarpasupasu do angka na marhaposan tu Debata. Martua ma baoa manang halak na marhaposan tu Jahowa. Sude do hita, molo di bagasan ngolunta on tadok rupani naeng tarpasupasu. Biasana molo na so siap pe umbege alai ala jambar do, ala pasupasu, naeng tor ibadah do parhundulna. Jadi na so dapot parhundulna nunga dapot pasupasu. Cuma na songon na santai tong manjalo pasupasu i kan. Ndang mungkin muhing manjalo pasupasu. Ingkon minar. Na parjolo, tudos tu hau na sinuan di topi ni batang aek. Seperti pohon di tepi sungai. Ketergantungan hidupnya ke aliran sungai, silehon hangoluan. Songon i do ngolu ni halak na marhaposan tu Debata Jahowa. Dia selalu mengerti bagaimana sebenarnya hubungannya secara vertikal kepada Allah selaku si pemberi sumber kehidupan. Alani i molo adong do jolma rupani di bagasan ngoluna, molo dietong hagogoonna rupani na mangolu on, maka dia tergantung kepada kekuatan manusia. Alai tergantung do ngolu ni halak na porsea i songon hau na di topi ni batang aek. Di hariboto ni ibana, diboto ibana, dia hidup dari sumber kehidupan, i ma aek hidup. Dung i na paduahon, manjalar uratna, mengakar. Songon dia ma hau na di lambung aek yang mengakar. Ingkon songon i ma ngolu ni halak na porsea. Toho do amang inang naung mengakar ngolum di huria HKBP? Ini masuk ke dalam kehidupan kita sehari-hari. Manang sungkunonku ma jo rupani, holong do roham inang, parhalado ma jo parjolo ate, di HKBP di parjolo, parhalado. Satonga-satonga ma, tidak holong. Iya, sian holong ama ma jo. Holong do rohamuna tu HKBP di parjolo? Holong. Songon na torire ma, suara saya dua dulu, kan? Sian angka ina, holong do rohamuna di HKBP di parjolo? Holong. I do, holong do rohamuna. Molo holong do rohanta rupani tu hurianta, huria ni Tuhanta HKBP Lumban Julu, ini adalah nilai-nilai yang harus dipertahankan. Boi do masa parungkilon, boi. Boi do masa persoalan di tonga-tonga ni huria, boi. Alai tanda ni holong ni rohangku na sian Tuhan i di tonga-tonga ni huria Lumban Julu, apapun yang terjadi, harus dipertahankan. Unang tong rupani, hupangido ma misalna sipangido, hombar tu ruhut-ruhut, ndang boi hita, antong hita nama hami. Ndang holong roha. Halak na marholong ni roha, apapun persoalan yang terjadi harus dipertahankan. Seperti pohon yang telah menjalar uratna ala ni aek i. Harus mengakar iman kepercayaan. Songon i ma nang di tonga-tonga ni keluarga, sian angka ina ma. Holong dope roham inang tu amanta? Bah. Tapi inang, balik. Alai harus songon i kan, di pamasu-masuan. Ini adalah sebagai gambaran ini. Holong dope angka rohamuna inang tu amanta? Ndang be amang inang. Sulit kita memang monding tu amanta. Nangkiningan ada di ginjang 50% dope mantong holong. Angka ama, holong dope rohamuna tu angka inanta? Holong, itu tangkas. Alana molo sinangkiningan itu kan. Ingkon holong. Atau molo di bagasan, oh, sian naposo bulung, ndang kawin na roha naposo bulung on. Sayang kepada mama dan bapak. Sayang. Parjolo sian horong ina ma berarti. Wah, na dohonon. Molo nangkin adong mandok ndang, na mungkin adong do sesuatu di bagasan i. Ndang boleh bahas. Molo di hatiha kokodo inang na holong dope roham tu amanta. Itu adalah nilai-nilai yang harus dipertanggungjawabkan dan harus dipelihara. Unang do gabe tu inanta ni halak an, gabe tu amanta ni halak an, gabe holong roha. Tidak bisa. Na pinadomu ni Debata, tong jadi sirang. Boi do masa persoalan, boi. halak naung mangangkar di bagasan tonga i. Angka ama pe songon i ma. Unang satonga-satonga mangalusi. Molo tutu dope na holong roha rupani tu inanta, dipertahankan. Jangan tuntut orang lain pertama berubah. Alai diringku do selaku ama i patureon asa tongtong mangangkar holong ni roha i. Songon i ma rupani nang tu naposo bulung. Manang songon dia pe rupani omak i, bapa i, ndang boi gantion i. Karena itu, kasih sayang kepada orang tua harus dipertahankan. Bagaimana cara mempertahankan? Harus mengakar firman Tuhan. Hata ni Debata na hujalo di bagasan diringku harus itu yang memanage, laho paturehon ngolungku on. Amin. Songon i do. Alani mulak sian na mengubah ma, marubah ma. Kurang do hape saleleng on. I do kan? Kurang do hita paturehon dirinta on songon dia selaku ama laho mangkaholongi inanta, songon dia seorang ina mangkaholongi amanta, songon dia selaku orang tua mangkaholongi rumah tangga i, songon dia pe hinauli di portibi on, songon dia pe godang ni arta na pinapungu ni halak, harta yang paling berharga adalah keluarga. Ingot hamu ma i. Manang na songon dia pe timbo ni jabatan ni halak harus kembali kepada keluarga. Karena itu, jangan pernah tinggalkan keluarga. Songon i ma hape na mangangkar hata ni Debata di bagasan ngoluna siganup ari. Dung i na patoluhon, ndang mabiar molo ro hamohohon. Nangkiningan bona ni hau na tubu di pinggir ni topi ni batang aek i ketika musim kemarau yang berkepanjangan datang, tapi dia tetap segar. Ndang mabiar ibana molo ro musim kering, musim paceklik. Laos songon i do ngolu ni halak na porsea. Dengan berbagai rintangan yang akan menerpa hidupnya, tetapi karena firman Tuhan telah mengakar dalam kehidupannya, molo ro pe hamohohon i, molo ro pe parsoalan i, ndang masusa i. Ndang gabe bubar rumah tangga i. Songon i do nang di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni rumah tangga, ndang tarbaen so adong angka parsoalan na masa. Alai molo halak na porsea i, malo do i marhite carana laho paturehon dirina asa unang hamohohon i, asa unang parsoalan i manegai hubungan harmonis di tonga-tonga ni rumah tangga. Amin. Mulak usaha. Nang pe ro angka ragam ni hamohohon, terjemahan ni hamohohon i boi do ala ni na emosial, boi do ala ni na emosi na. Tapi orang yang percaya kepada Tuhan manang halak na marhaposan tu Debata Jahowa, andigan pe ro hamohohon i, saya bisa mengatur diri saya, mengontrol emosi saya, asa unang muruk tu amanta, asa unang muruk tu inanta, i do kan. Alani tabayangkon ma jo rupani, molo di sada bagas hita, manang sahalak ina rupani, mulak sian puritua, ise roha i kan. Molo pas songon i, unang alo. Ro ma damang. Tor adong ma inang di bagasan roham. Anggo amanta si sahalak on manang roha pe, tongtong do holong rohangku, songon i ma do. Molo boi do didok ho songon i inang di bagasan roham, maka sudah berubah mengatur tata cara kehidupan. Ndang pola ni inang tong mangatur emosina. Angka ama pe songon i ma rupani. Molo inanta si sahalak on, ingkon tongtong do ama mangantusi tuson. Ingkon songon i ma tong timbal balikna. Asa lam denggan rumah tangga. Boi do terjadi persoalan di tonga-tonga ni rumah tangga. Sering ada ya. Alai molo halak na porsea i, diajari Tuhanta i do, didongani Tuhanta i do. Alani diuji ma di tonga-tonga ni rumah tangga. Pola kata kita, pola pikir kita, na mambaen saleleng on pangarimason, alai bereng hamu ma inang, bereng hamu ma amang parbue. Molo olo do hita paturehon dirinta, memanage dirinta on, asa unang masa angka hamohohon i di tonga-tonga ni rumah tangga. Dipature ma pangkuling kan. Molo misalna mulak amanta i, dari mana kau? Dari Mapina kan. Di na gunung-ganung terus kan. Ingkon i do. Jarang dipuji kan. Tapi songgaki sering do, atau kalau mau sering nih. Nggak bosan kita dikata-kata. Perubahan itu tidak terjadi dari orang lain. Alai sian dirinta on. Alani asa tanda hita naung sinondangan ni hata ni Tuhan Debata harus mengakar firman Tuhan itu dalam kehidupan kita. Muba do ngolunta sian on, molo tahangoluhon di amang inang, muba. Ndang pola di dia. Muba, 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 terpaksa do. Ala sekarang amanta i kan, inanta i kan. Dia terpaksa do kadang mungkin dia muba. Muba nama namanya, kita bunyi bunyi. Ala kan tutu muba. Halak na marhaposan tu jolma do i. Alai molo halak na marhaposan tu Debata Jahowa, molo masa pe hapohopon i di tonga-tonga ni hadirionna, boi do intoponna i marhite Tondi ni Tuhanta i. Amin. Iya. Na paopathon. Jala tongtong rata. I ma ngolu ni halak na marhaposan tu Debata Jahowa. Rata do. Segar. Boi do tarbaen hita segar di bagasan ngolunta on torusta. Siapa tamanhiru? Molo mangasahon dirinta hita manhiru. Alai molo mangasahon Tuhan Debata Jahowa hita, tapasahat saluhut angka parsorionta tu Debata Jahowa, kita akan menjumpai kesegaran. Ra. Ndang dapot hita i amang dohononta. Memang ndang dapot i. Molo ndang dihangoluhon. Tapi ujilah. Uji hamu ma amang inang songon na naposo. Dalam tutur bahasa, tutur kata, di bagasan pardalanan ni ngolu on, so dapot ia gabe. Hita jotjot do rupani tahalomohon angka na so dapot di bagasan ngolunta. Alai ndang olo hita mamulai. Kita tidak akan mau memulai. Holan naeng sonang na i torus. Holan naeng tabo na i torus. Alani barang siapa yang mau dalam kehidupannya segar, tetap semangat, beradalah dalam firman Tuhan. Porsea ma tu Debata Jahowa, pargogo na so hatudosan. Dung i na mangihut sian tonga-tonga ni turpuk on, halak na tarpasupasu, i do halak na marhaposan tu Debata Jahowa, ndang holso. I ma ngolu ni halak molo na marhaposan tu Debata Jahowa. Di bagasan ngolunta on, sipata hira na so martuhan do hita. Hira na so martuhan i. Lapatanna, molo hira na so martuhan, berarti martuhan. Alai jotjot do i masa di bagasan ngolu ni halak na porsea. Misalna, ro parungkilon alani parsahiton. Apalagi pangontak ni COVID-19 on kan. Holan hona dongan, hami pikiran. Hamu ma jo, jujur. Annon na mesa tokin nai na mesa i do pikiran kan. Itu manusiawi. Ala memang pangkorhon ni pangontak ni COVID-19 on. Disi pe naeng berengonta do, marhite i, ternyata Debata Jahowa na tasomba i, Debata pargogo na so hatudosan. Debata yang Maha Kuasa. Tidak ada suatu kekuatan yang bisa menandingi kekuatan Allah. Ndang adong hagogoon dia pe di portibi on na boi mangimbangi hagogoon ni Debata. Marhite i ma rupani naeng diajak jala diarahon hita marhite turpuk on, unang marhaposan tu jolma, unang marhaposan tu hagogoon ni jolma. Jea do jambarna, turpuk on do manoktor. Alai tarpasupasu do halak na marhaposan tu Debata. Sering do holso di bagasan ngolunta on. Jala hita pe olo do gabe sumber holso kan. Contoh rupani. Di parmingguon pe olo do songon i. Sai olo ma i panotnoti rupani. Misalna adong ma halak nang di bagas partulang di bajulon na bujur tu dia on. Na adong na songon i. Alai di huria ni halak an olo masa i kan. Misalna parjolo ma jo inanta i masuk si Anik ma jo. Jadi, muse si B. Siap pintu ia, olo i panotnoti sahat tu bagas songon i. Holso kan. Rusak kan cara berpikir. Ngolu ni halak na marhaposan tu jolma do i. Jala olo do marsak baenon i, molo i donganna. Pas partotanna. Inna muse do kan. Olo songon i ngolu ni halak na porsea. Olo. Itu bukti-bukti bahwa kita belum selamanya berada dalam kepercayaan. Ngolu ni halak na porsea ndang songon i. Ngolu ni halak na porsea ndang holso. bahwa kita hidup sampai 2022. Ya kan? Boi do sian angka ama sian ina, au mangolu dope au, boi do hubolus Covid on ninna. Jala nuaeng mulai muse merebak Omikron. Nian do langkaonku ninna. Ngolunta on berarti ngolu naung malua sian hamatean do hita. Ngolu naung mamolus sian hamaolon do hita. Karena itu, firman Tuhan saat ini naeng dohononna di nomor 5 i. Boi hita mangolu nuaeng, boi hita hipas nuaeng. Ngolu yang bersyukur, hidup yang bersyukur kepada Tuhan. Ngolu na tongtong mandok mauliate. Alani tapusathon ma jo rupani ngolunta, tatinggalhon ma jo na leleng i, berpusat ma jo ngolunta on tu lomo ni roha ni Debata. Unang ma jo lomo ni rohanta tapingkiri portibi on. Unang ma jo hombar tu pingkiranta na mangolu di tonga-tonga ni portibi on. Alai mangolu ma jo hita hombar tu lomo ni roha ni Debata. Halak na niasian ni Debata, ndang posoan i. Manang na sadar do hita na niasian ni Debata, na hinaholongan ni Debata, na kian husungkun rupani, holong dope roha ni angka amanta tu inanta, sebalikna, holong dope roha ni angka ina tu amanta, holong. Alani do na tabuat hape na hinaholongan on. Molo tutu do dihaholongi Tuhan Debata au, nga ingkon hupature diringku, nga ingkon las rohangku songon halak na hinaholongan. Boi do tauji rupani songon sahalak remaja na kasmaran, karena dia dikasih sayangi manang dihaholongi kan, sifatnya berbeda kan. Dia bangga akan dirinya karena ada orang lain yang mengasihi dia. Songon i ma jo tabaen ngolu on, ala memang tutu situtu dihaholongi Tuhan Debata do hita, ba tapadiri ma dirinta. Tapadiri ma rohanta songon halak na hinaholongan ni Debata. Ini menyangkut karakter atau kualitas hidup. Molo tutu do hita na hinaholongan ni Debata, patuduhon ma amang inang ngolumi na hinaholongan ni Debata. Patuduhon ma ngolumi, panggulmiton ni ngolumi dikasih sayangi oleh Tuhan Allah. Ndang kaluar be sian pamangan on rupani angka hata na so suman, ala adong do Debata na mangkaholongi au. I ma tasuathon di bagasan ngolunta siganup ari. Karena itu kehidupan kita sudah harus berubah dari yang selama ini. Ingkon patuduhononku ma holong ni roha ni Debata. Alani na so jadi be holsoan halak na manghaposi Tuhan Debata di bagasan ngoluna siganup ari. Dung i na parpudi ma. Misalna molo didok parpudi, parpudi, sai na mandok-mandok dope na rohana. Berarti ndang adong dope na mandok. Manang na mandok sude, alai hubereng siganup. Ala hata ni Tuhanta mandok rupani, orang yang percaya kepada kekuatan Allah, dia tetap segar. Bulungna pe rata. I ma sitanggung. Na parpudi ndang jadi mansohot marparbue. I ma satonga-tonga ni. Ndang jadi mansohot marparbue. Jala parbuena pe na tonggi do. Alai on tapaksa mantong saluhut tau i. Molo tama do rupani tu tau kan, unang tapaksa saluhut na tonggi kan. Alana asom parbuena, asom do. Na naeng dohononna dison, halak na mangolu manghaporseai marhaposan tu Debata Jahowa, tongtong do ngoluna i marparbuehon na denggan jala parbuena i marlapatan ndada holan tu dirina sandiri, alai dohot do tu ngolu ni rumah tangga, dohot do tu ngolu ni angka na di humaliangna nang so halak Kristen i. Baik, tabaen maruji-ruji. Marguna do ngolunta on? Tamulis sude. Dohononku marguna do. Ala halak na hinaholongan ni Debata do au. Lalu ketika kita berpikir tidak berguna lagi hidup kita, hape halak naung tinobus ni Debata do hita. Jala arga do Debata Jahowa manobus hita marhite na mangalehon Anakna na sasada i. Molo songon i do hape arga ni Debata Jahowa mangargahon ngolu ni halak na porsea. Baik, tongtong do kembali kepada manajemen diri sendiri kan. Paturehon ma diringku songon halak naung tinobus marhite mudarna na durus jolo pulgata. Alani taparbuehon ma parbue ni na denggan jala tonggi di bagasan. Tidak berhenti berbuah. Molo Pompar do dalanna. Pompar do panggabeanna. Boi do tabahen puti-puti. Pompar do umurta be. Manang na sadia pe nuaeng umurta na dilehon ni Debata, itu adalah berkat. Pasu-pasu ni Debata do. Alai tangkas ma dipangkulingi Tuhan Debata hita di bagasan turpuk on, Ahu Jahowa do Debata na mangalehon tu ganup jolma pompar tu dalan. Dia ma dalan naung tadalani? Dia ma dalan naung tabolus di bagasan parngoluon on? Debata ma mangalehon rupani. Saya harus pastikan angka dalan na hudalani dohot dalan na hubolus i, lehonon ni Debata do ahu borong na paduahon i, i ma tarpasu-pasu ala marhaposan tu Debata. Amang inang, songon i nang naposo. Asa gabe halak na tarpasu-pasu hita. Ala naung dihaholongi Debata hita. Ala naung ditobus Debata Jahowa hita marhite Anakna na sasada i. Saya harus pastikan bahwa saya adalah orang yang terberkati. Jala ingananku pe, inganan ni halak na porsea pe, ingananta pe saluhutna, dohononta ma di paradeisus rap dohot Debata. Pargogo na so rap dohot Tuhan Jesus Kristus Sipalua i. Amin.